Kaden. Bili ka. Ate. Ate. Bili po. Dito. Bili. Bili. Po. Po. Ako. Ako. Ng. Ng. Itlog. Duk. Lug. Pera mo. Ito yung ano mo. Diyan malagay. Hawak mo lang yan. Hawak mo na yung sulat mo. Halika na. Pasok ka. Pasok ka dun, dali. Bigay mo kay tita, dali. Bigay mo. Sabi niya, wala raw tao. Kanina ka pa niya sinisilip. Wah! Sabi niya gano'n, wah! Sinisilip ka niya talaga sa ilalim. Here. Sige. Basket yan, dali. O diyan. Marunong lumiko Ayan pa, Chokli. Thank you po. Bye-bye daw, bye-bye. Bye. Tara na. Bakit na? Hala, may ipis. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Naku po. Dali, tawagin mo na si Lola.